Katekisa. Amen. Munhu ku eka n'wina lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge na Yesu a ri na nsati. He vanhu ku xi na Yesu a ri na nsati. Naswona nsati wa yena na namuntlha a nge se n'wi tshika. Hi vulavula hi Jesu loyi a nga hi fela exihambanweni i nhlokomhaka. Yesu a ri na nsati. Vito ra nsati wa yena Yesu a vitaniwa Eklesia. Manana Eklesia. Se hi swi kuma kwihi ku hakunene Yesu na yena a ri na nsati naswona a nge se n'wi tshika nsati loyi? Hi swi kuma ka Vaefesa chapter number 5 a hi hlayeni verse 25 hi ta teka na tivhese tin'wana timbirhi tinharhu. Yi ri eka Vaefesa 5 verse 25 hi ta hlaya na letin'wana nyana. N'wina vavanuna Rhandzani vasati va n'wina kukota leswi Kreste na yena a nga rhandza kereke. Ma n'wi twa nsati wa Yesu? Ma n'wi twa? N'wina vavanuna rhandzani vasati va n'wina kukota leswi Kreste na yena a nga rhandza kereke. Kutani u nyiketile vutomi bya yena hikwalaho ka yona. U endlile leswi leswaku a ta yi hlawute a ta sorry a ta yi hlawulekisa hi rito ra yena a yi endla leyi tengeke hi ku yi khuvula hi mati a hi 2027 u naverile ku yimisa kereke emahlweni ka yena hi ku saseka ka yona hinkwako yi nga ri na xivati kumbe mikhonya kumbe xin'wana lexi fanaka na swona kambe yi ri leyi hlawulekeke leyi nga riki na xisandzu. Verse 28 mo teka yona ro hetelela. Hi mukhuva wolowo, vavanuna na vona va fanele ku rhandza vasati va vona hilaha va rhandzaka miri wa vona hakona. Loyi a rhandzaka nsati wa yena wa tirhandza. Na Yesu a ri na nsati, nsati wa Yesu i Eklesia, naswona nsati loyi a nge se n'wi tshika na namuntlha. Eklesia swi vula kereke. Se kereke yi fana na mutekiwa leyi tikombiselaka muteki. Muteki i mani? I Yesu, loyi a nga ta vuya siku rin'wana a ta teka kereke ya yena. Se rito ra Xikwembu ri loko Yesu Kreste a vuya haleno misaveni, kereke u fanele a yi kuma yi tibombisi ku fana na makoti. Makoti loyi a yimelaka ku tekiwa hi nuna wa yena, yi fanele yi tibombisa, yi tikwetsimisa, yi tibasisa. Se va ka hina laha hi hlayeke kona rito ra Xikwembu ri ri, n'wina vavanuna rhandzani vasati va n'wina ku kotisa leswi na yena Kreste a rhandzeke kereke. That means Jesus is a groom. Hallelujah. Amen. So the church is a bride. Hallelujah. Amen. Se a hi swi tiveni ku kereke yi fananisiwa ni nsati wa Yesu. Yesu i muteki na namuntlha kereke wa ha yi rhandza. Se hi ri na muti lowu a wu yi mahlweni wu nga yimi, a wu yi mahlweni wu rhandzana. Yi ri vavanuna rhandzani vasati va n'wina ku kotisa leswi Kreste a rhandzeke kereke. Wanuna i nhloko ya muti na Kreste i nhloko ya kereke. Hi ku n'wina vamanana titsongohateni eka vanuna va n'wina. Mhaka ya ku titsongohata yi na nkoka. Mhaka ya ku tiveka ehansi yi na nkoka. Mhaka ya ku yingisela yi na nkoka. Haleluya! Yesu loko a langusa kereke. a yi vona tanihi makoti loyi a nga tibombisa. Kereke Yesu a nga yi khopheri na vanhu van'wanyana. Swi vula ku na wanuna loko a teki nsati a nga khopheri nsati wa yena na vanhu van'wanyana. Na ye nsati a nga khopheri nuna wa yena na vanhu van'wanyana. Nuna wa wena i nuna wa wena, nsati wa wena i nsati wa wena. Haleluya! Se a hi swi tiveni ku hambi wa cinca miri hambi a wu cinci a nga tshikiwi. Ah, hi famba swin'we va ka hina. Hi famba swin'we. Aleluya. A ni un'wana wa teka nsati hi ku vona vulenda, un'wana a teka nsati hi ku vona vududlanyana. Swa endleka swi fika swi hela kwala ndleleni. A hi rhandzi munhu hi ku hi vonile. Rito ra Xikwembu ri ku Xikwembu xi rhandzile misava swonghasi xi ko xi nyika hi n'wana wa xona loyi ku nga yena nuna wa kereke ku nga mani ku nga Yesu leswaku a ta a ta yi fela leswaku mani na mani loyi a pfumelaka eka yena a nga tshuki a lova kambe a va ni vutomi lebyi nga heriki. Se Xikwembu a xi langutisangi nchumu wo karhi misaveni ivi xi rhandza misava, e-e, xi yo yi rhandza. Hi ku loko wo langusa munhu u ku n'wi rhandza hi ku matihlo ma yena ma sasekile, siku a nga ta suka tihlo ke? Loko u rhandza munhu hi ku hayi munhu luya u yimekile, siku xepi yi nga ta famba ke? Se a wu rhandzi munhu hi ku u voni yini? A wu rhandzi munhu hi ku u voni mali, siku mali yi nga ta hela ke? U rhandza munhu hi ku wa n'wi rhandza sweswi a nga xiswona. Haleluya! Yesu wa yena nsati ku nga kereke wa ha yi hlayisile na namuntlha. Hi yona mhaka kereke yi fanele yi tswala timembara leto tala ku va ndyangu lowu ndlandlamukaka ku ya emahlweni. Fambani mi ya hlaya Bibele ku ya emahlweni, mi ta swi twa ku kereke yi wela ka mutekiwa. Yesu i muteki. Hi famba swin'we. Se loko na ha heta hi ndlela leyi, vatswari loko vana va hina va tekanile hi ndlela leyi, ku na ti-problem tin'wana hi nga ti rhwali, a ti lavi hina. Xikwembu xi ta va pfuna ku va ta hundzisa ku yini ka ti-problem letiya. Ni nga mi nyika xikombiso kwala ritweni ra Xikwembu a ku ri na ndyangu, ndyangu lowu eka buku ya tinsimu ra tinsimu or Song of Songs Vona ndyangu lowu a wu ri na problem ya ku hi na n'wana wa nhwana la kaya, n'wana loyi a nga na mavele, se swi ya endlisa ku yini loko lavo lovola va ta va ta ku n'wi tekeni? Ndyangu luwa wu sungula ku va na problem hi ku n'wana u hava mavele, a ku ri na a ku ri problem ya vona yeleyo. A ni mavele ma tisiwa hi Xikwembu. Na ku loko lavo teka nsati loko va ta na n'wana se u ta va kurile a hi swona se ku na swin'wana vatswari a hi swi tshikeleni Xikwembu a hi swa hina hi ku hi ta zama ku hi ho lunghisa ivi hi nyanya ku onha mindyangu ya vana va hina ti-problem tin'wana a hi ti tshikeleni Xikwembu Xikwembu hi xona xi nga ta tirha amen kereke a hi tibombiseni hi tibombisela Kreste wa hina hi tshembeka hi hanya vukoneni hi tshama evukoneni bya Xikwembu vusiku na nhlekani swi kota ku famba kahle vukati byi endliwile hi Xikwembu naswona vukati byi katekisiwile hi Xikwembu xi byi ordaina se i mhaka ya nkoka leyi hi fanelaka ku yi teka yi ri ya nkoka ku na vana va hina va ta dyondza ka hina vutomi byi ya emahlweni. Hi nga vona mavoko ya vanhu lava mfundhisi hi ritweni ra Xikwembu leswaku Yesu i nuna wa kereke. Aleluya! Kereke yi fananisiwa na makoti emahlweni ka Kreste. Ene Yesu wa vuya u lava ku kuma kereke yi tibobisile, yi tibobisela muteki. Muteki ku nga mani? Ku nga Yesu Kreste. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa ndyangu lowuntshwa. Hi vulavulela mikateko eka n'wina. Rirhandzu a ri yi mahlweni, yanani mahlweni mi seketelana hi matlhelo hinkwawo. Aleluya! Papa Maxindzi, mekani sure ku mi tshama ndlwini ya Xikwembu hi ku ku rhangela ndyangu swi lava mi ku mi kuma na revelation kusuka le ka Xikwembu le mi kota ku rhangela ndyangu wa n'wina. Amen. Lexi endlaka mindyangu yo tala namuntlha yi rhangeriwa hi vamanana i ku vo papa hi lava ku ya kerekeni se Xikwembu xi za xi vulavula timhaka ta ndyangu na vomanana se mi kuma ku se hi vo va fambisaka ndyangu papa va ha fambisi. Hi yona mhaka loko vayeni va ku ndhawini mi ta twa papa wa ndyangu va ku ha va hlanganisi wena vulavula na vona n'wina mi ta vulavula rini papo hi ku i ntirho wa n'wina ku amukela vayeni mi va na rito mi vulavula swilo swi kota ku tshamiseka amen mindyangu yi hanya hikuva hi kuma revelation kusuka aka kreste ivi hi kota ku fambisa mindyangu ya hina swilo swi kota ku saseka a nga vulavula nandza wa hosi swinene a ni nga lehisi hi ku na swi vona ku vanhu va ha yimeli ku vulavula na ku endla leswo tala hi nga ta za hi onha ntirho wa vanhu a hi pfaleni matihlo ya hina ni khongela xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hosi ya matimba yesu kreste wena nhloko ya kereke wena u lovoleke kereke hi nxavo wo durha u yi lovola hi ngati ya wena leyi nga halaka exihambanweni hosi ya matimba ina kereke ya fananisiwa na yona na timhaka ta vukati hi pfuni xikwembu xa matimba hi va na ku twisisa hi seketelana vutomi byi ya emahlweni na ndyangu lowuntshwa xikwembu lowu hi nga wu titiketa aka siku leri a wu yi mahlweni wu kula wu ndlandlamuka hi matimba ya moya lowo kwetsima amen katekani hi vito ra yesu mufambisi wa tiko va ta ta va ta teka ntirho lowu va wu yisa emahlweni mfundhisi va hetile ntirho wa vona hambi mo va phamela va dya va famba katekani Ariere.